mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Inundasaun sira iha Mosambike halo ema rihun ba rihun deslokadu, enkuantu ajuda to'o iha rejiaun sira ne'ebé hetan destruisaun. Inundasaun maka'as iha distritu Manica, Mosambike, halo ema rihun ba rihun sai husi uma, obriga rezidente sira atu evakua no buka refújiu iha abrigu temporáriu sira iha tersa semana ne'e, enkuantu esforsu sira hodi entrega ajuda ba área izoladu sira kontinua. Rezidente sira husi illa Josina ne'ebé hetan inundasaun deskreve katak sira aguenta kondisaun dezesperadu sira molok hetan salvasaun. Ami iha ne'e tanba sofrimentu ne'ebé kauza husi inundasaun. Ami sofre barak iha ami-nia illa Josina, bainhira ami enfrenta inundasaun. Ami hetan tulun husi eskola Kutane ida ne'ebé besik. Bainhira bee tama iha ami-nia uma sira, ami hotu husi área ne'e ba eskola lokál ida. Enkuantu ami hamriik iha sala de aula sira, bainhira bee invade fatin ne'e. Entaun profesór lokál balun inklui ami-nia oan sira, hodi ami bá iha andár leten, hodi tuur. Ami tuur iha ne'ebá, husi kalan to'o naroman. Ami hela durante loron tolu iha bee laran, no sai husi bee iha loron dahaat. No iha loron ne'e mak ami hetan ajuda husi elikópteru, tula ami mai eskola ida-ne'e. Ami terus loos iha ne'ebá. Ami-nia uma sira hetan estragus hotu, ho nune'e ami husu Maromak atu fó dalan, tanba ami la iha hela fatin atu toba. Ami-nia illa hetan estragus maka'as. Dezastre ne'e estraga komunidade sira-nia uma no blokeia dalan sira hotu. Imajen ne'ebé hatudu vero sira tula sasán esensiál sira, enkuantu ai-han sira iha to'os hanesan batar hetan estragus, hodi hamosu preokupasaun kona-ba seguransa ai-han. Esforsu sira hala'o daudaun atu fó tulun rezidente sira ne'ebé hetan salvasaun simu ona hahán no hela fatin, inklui labarik sira iha sentru temporáriu sira. Enkuantu voluntáriu lokál sira mobiliza ona hodi tulun negosiante no operadór ró sira. Komité da Paz Japaun kondena retórika nukleár husi Primeira-Ministra Takaichi. Organizasaun Defensora da Paz Japaun manifesta sira-nia preokupasaun kona-ba observasaun sala husi Primeira-Ministra Japaun, Sanae Takaichi, kona-ba kestaun Taiwan nian, no sinál sira husi nia administrasaun kona-ba arma nukleár no espansaun militár, hodi alerta katak postura administrasaun nian bele estraga estabilidade rejionál no interese própriu husi Japaun no mós Ázia. Sekretáriu Jerál husi Komité da Paz Japaun nian hatete katak deklarasaun sira ne'ebé sala husi Takaichi iha risku atu aumenta tensaun sira iha Ázia. Deklarasaun aberta sira hanesan ne'e bazeia ba asunsaun funu nian, reprezenta postura ida ne'ebé laiha presedente husi governu anteriór, Partidu Demokrátiku Liberál iha Japaun. Ha'u sente katak deklarasaun sira-ne'e lamentavel tebes, tanba sira sei estraga relasaun sira Japaun-Xina nian. Fora husi razaun ba Japaun, nasaun ida ne'ebé sofre ona bombardeamentu atómiku, absolutamente inseitavel atu uza ka iha arma nukleár sira. Aleinde ne'e, polítika Takaichi nian inklui akizisaun ba kuantidade boot husi arma ofensivu sira ne'ebé uluk bandu husi Konstituisaun Japaun nian. Sira ne'ebé dezeña ba atake direitu sira hasoru nasaun sira seluk, ida-ne'e sei aumenta signifikativamente risku funu nian, no Japaun tenke husik dalan ida-ne'e. Sekretáriu Jerál Komité da Paz Japaun mós hatutan, Japaun uluk halo funu agresaun hasoru nasaun sira, inklui Xina, ida-ne'e nunka bele hetan perdua, no ida-ne'e nunka akontese tan. Japaun tenke rekoñese hahalok sala istóriku sira husi nia funu agresivu no ukun koloniál sira, husu deskulpa no fó kompensasaun ba vítima sira, ida-ne'e mak buat ida ne'ebé tenke halo. Ministru Negósiu Estranjeiru Xina hasoru enviadu espesiál Vietname iha Beijing. Ministru Negósiu Estranjeiru xinés Wang Yi hasoru malu ho Li Huaitong, enviadu espesiál husi Sekretáriu Jerál Komité Sentrál Partidu Komunista Vietnam iha Beijing, iha tersa semana ne'e. Wang hanesan membru ida husi gabinete polítiku husi Komité Sentrál Partidu Komunista Xina, felisita nia parabéns ba susesu husi Kongresu Nasionál ba dala 14 husi CPV. Wang hatete katak Xina iha vontade atu servisu ho Vietnam, hodi tuir konsensu importante ne'ebé hetan entre líder sira husi partidu rua no nasaun rua, komprende natureza estratéjiku husi relasaun bilaterál sira, hasai benefísiu mútuu husi kooperasaun bilaterál, no destaka partikularidade husi amizade Xina-Vietnam. Xina mós prontu atu kontinua promove konstrusaun husi komunidade Xina-Vietnam ho futuru ne'ebé partilladu. Enkuantu enviadu espesiál Vietnam hatete, Vietnam sempre konsidera nia relasaun sira ho Xina hanesan nia prioridade prinsipál no opsaun estratéjiku, no kaer metin ba polítika Xina ida de'it. Vietnam antisipa elevasaun konjunta husi parseria kooperativa estratéjiku abranjente entre Vietnam no Xina. Vise-Primeiru-Ministru Kamboja hatete, amizade entre Kamboja no Xina metin, konfiavel no haree ba futuru. Vise-Primeiru-Ministru Kamboja hatete iha selebrasaun aniversáriu ba dala 30 Kámara Komérsiu Xina iha Kamboja, domingu ne'e, katak Kamboja no Xina prova beibeik amizade ne'ebé harii líder sira entre nasaun rua no kontinua lori ba oin husi jerasaun ba jerasaun, sai metin, konfiavel no haree ba futuru. Vise-Primeiru-Ministru Kamboja ne'e mós subliña katak sira konkorda atu dezenvolve no implementa planu asaun ida tuir konsensu ne'ebé hetan husi líder sira kona-ba Kamboja ho Xina. Militár Tailándia hatete, kompleksu fraude iha Kamboja prodús ona evidénsia barak kona-ba fraude online. Militár Tailándia sira identifika ona prova barak kona-ba fraude transnasionál iha eskema fraude ida iha Kamboja, iha ne'ebé prende durante konfrontu sira iha tinan kotuk entre nasaun rua ne'e iha fronteira. Ofisiál superiór militár tailandés hatete kompleksu OSMES halibur ona ema rihun ba rihun, barak husi sira-ne'e sai vítima ba tráfiku umanu, iha ne'ebé mak hetan presaun atu bosok ema ka hasoru kastigu. Militár Tailándia sira hatudu edifísiu ne'ebé nakonu ho dokumentu sira, inklui lista naruk kona-ba saida mak sai alvu potensiál, no sira-nia detalle kontaktu nian, no mós testu ba diálogu sira kona-ba bosok. Razaun ami hatudu fatin ida-ne'e, ami hakarak mundu atu haree oinsá ida-ne'e uza hanesan baze kriminozu hasoru umanidade. Ami-nia investigasaun hetan katak edifísiu barak mak iha ligasaun iha operasaun ida, iha edifísiu barak mak iha ligasaun iha operasaun ida, no sentru estafa nian dezeña atu iha sistema sira iha fluxu operasaun ne'ebé detallu tebes. Ami mós hetan evidénsia hanesan materiál artifisiál sira hodi konvense vítima sira, kartaun SIM no seluk tan. Antes ne'e, kompleksu OSMES hanaran baze operasaun fraude, inklui husi Estadus Unidus da Amérika, ne'ebé sita tráfiku umanu no kriminalidade forsada. Iha tinan hirak ikus ne'e, parte sira husi Sudeste Aziátiku, inklui área fronteira sira entre Tailándia, Myanmar no Kamboja, sai hanesan sentru sira ba fraude online, hodi hetan osan barak kada tinan. Militár Tailándia haktuir entre sasán sira ne'ebé prende iha kompleksu OSMES, maka kartaun SIM hamutuk 871, ne'ebé permite komunikasaun internasionál anónimu, smartphone 10 resin, no mós distintivu polísia falsu no farda polísia nian. Jornalista sira ne'ebé vizita kompleksu referidu mós haree kuartu oioin ne'ebé monta atu hanesan ho eskritóriu polísia sira-nian husi nasaun oioin, inklui Brazíl no Austrália. Primeiru-Ministru britániku diskute ho líder opozisaun kona-ba viajen ba Xina. Primeiru-Ministru britániku diskute ho líder opozisaun Kemi Badenoch bainhira Primeiru-Ministru ko'alia ba deputadu sira kona-ba nia viajen ba Xina iha semana kotuk. Primeiru-Ministru britániku nu'udar líder osidentál ikus liu ne'ebé vizita Xina hodi buka protesaun ekonómika no jeopolítika, hasoru Prezidente Estadus Unidus da Amérika Donald Trump nia imprevisibilidade ne'ebé hamosu reasaun husi líder britániku Partidu Konservadór. Thank you, Mr. Speaker. With permission of my three Husi ha'u-nia antesesór na'in-tolu, laiha ida mak hala'o enkontru ida ho Prezidente xinés Xi Jinping durante tinan ualu. Laiha Primeiru-Ministru britániku ida mak vizita Xina. Tinan ualu, oportunidade sira ne'ebé lakon. Entretantu, Señór Prezidente, iha períodu ne'ebá, Prezidente Macron vizita Xina ba dala tolu. Líder alemaun sira dala haat. Primeiru-Ministru Kanadá nian iha ne'ebá semana balun. Prezidente Trump sira na'in-rua sei vizita iha tempu badak. Primeiru-Ministru iha nia fatin hateten, governu konservadór anteriór sira iha tinan ualu oportunidade sira ne'ebé lakon tanba la envolve ho lideransa xineza. Governu trabalhista sentru-eskerda Primeiru-Ministru nian luta ona atu kumpre promesa hodi hasa'e kresimentu dezde kaer podér iha fulan Jullu tinan 2024, no sei hadi'a relasaun sira ho ekonomia boot daruak iha mundu sai hanesan prioridade ida. Primeiru-Ministru britániku mós hatete, Xina konkorda ona atu hasai restrisaun sira viajen nian ba grupu husi deputadu britániku sira ne'ebé mak kritika polítika sira Xina nian kona-ba seguransa no direitus umanus. Taiwan tenke buka kooperasaun komersiál ho nasaun demokrasia sira, la'ós ho Xina. Prezidente Taiwan hateten, Taiwan tenke buka kooperasaun komersiál no ekonómika ho nasaun demokrasia sira seluk no la'ós ho Xina. Prezidente Taiwan hato'o lia hirak ne'e bainhira nia governu halo mapa kona-ba oinsá illa ne'e planeia atu servisu Estadus Unidus da Amérika iha área sira hanesan intelijénsia artifisiál no minerál krítiku sira. Taiwan la'o iha dalan ekonómiku ne'ebé klaru no hakat ba mundu. Taiwan iha forsa no konfiansa atu servisu ho parseiru demokrátiku sira hodi lidera jerasaun prosperidade tuirmai. Ekipa governasaun iha futuru sei kontinua atu foti objetivu boot rua: aprofunda relasaun ekonómika no komersiál Taiwan-Estadus Unidus da Amérika, no estabelese dezeñu teknolójiku ida ne'ebé diversifikadu, atu nune'e indústria sira Taiwan nian bele aumenta liután, habelar iha mundu tomak no halo merkadu ba mundu tomak. Iha semana kotuk, ofisiál seniór Taiwan no norte-amerikanu diskute kooperasaun iha intelijénsia artifisiál, teknolojia no drone, enkuantu Departamentu Estadu norte-amerikanu elojia Taipei hanesan parseiru vitál. Ami tenke kontinua hamutuk ho nasaun aliadu sira husi Estadus Unidus da Amérika, Japaun no Uniaun Europeia no hakat ba mundu. Ka dala ida tan ami tenke trava ami-nia an ho Xina no dudu ba buat ne'ebé hanaran mudansa daruak ba oeste. Ami bele husik povu halo eskolla ida ne'ebé klaru. Entretantu, parte rua asina deklarasaun kona-ba kooperasaun seguransa ekonómika no kona-ba deklarasaun Pax Silica, inisiativa ida ne'ebé lidera husi Estadus Unidus da Amérika, iha ne'ebé hakarak asegura kadeia fornesimentu intelijénsia artifisiál no semikondutór sira iha kompetisaun husi Pekin, rivál estratéjiku prinsipál Washington nian no ne'ebé reklama Taiwan hanesan nia territóriu rasik. Komisaun Kámara Filipinas hatete, pedidu impeachment hasoru Prezidente Marcos Jr. la iha fundamentu. Komisaun Justisa Kámara Filipinas iha kuarta ne'e hatete katak keixa destituisaun rua husi Prezidente Ferdinand Marcos Jr. akuza ba korrupsaun, viola konstituisaun no traisaun ba konfiansa públiku la iha substánsia. Iha loron datoluk diskusaun kona-ba keixa sira ne'ebé aprezenta katak husi advogadu ida no ativista sira, komisaun deside ho maioria katak rua ne'e la iha méritu. Marcos ne'ebé iha hela nia mandatu nega ona akuzasaun sira-ne'e. Portantu, Prezidente deklara katak keixa destituisaun husi De Jesus denunsiante la sufisiente iha termu fundamentu. Enkuantu iha kuarta ne'e ativista balu halo protestu ida iha edifísiu Kongresu nia liur hodi apoia keixa impeachment hasoru Prezidente Marcos Jr. Ami apoia pedidu impeachment hasoru Marcos Jr. dezde kazu korrupsaun kona-ba kontrolu inundasaun iha tinan kotuk. Seidauk iha progresu atu identifika responsavel sira. Iha mós evidénsia barak ne'ebé liga Marcos Jr. ho alegasaun korrupsaun, inklui kazu kontrolu inundasaun no irregularidade sira seluk. Kámara reprezentante sira hein atu konvoka ba votasaun plenária ida iha ne'ebé nia bele defende ka rejeita konkluzaun sira husi komisaun. Kámara daudaun ne'e domina husi apoiante sira husi prezidente. Akuzasaun sira hasoru Marcos inklui autoriza kapturasaun ba eis-prezidente Rodrigo Duterte ne'ebé haruka ba Haia hodi hetan julgamentu internasionál ba mate rihun ba rihun iha funu hasoru droga. Marcos mós hetan akuzasaun ba abuzu podér, uza sala fundu públiku sira iha projetu sira kontrolu inundasaun no konsumu droga, akuzasaun sira ne'ebé nia nega. Papa Leão XIV inaugura mozaiku foun no estátua Santa Rosa de Lima iha Jardim Vaticano. Iha sábadu ne'e, Papa Leão XIV marka prezensa iha serimónia inaugurasaun ba mozaiku foun Virjen Maria nian no estátua Santa Rosa de Lima nian iha Jardim Vaticano. Obra husi arte rua ne'e hanesan prezente ida ba Papa Leão 14 husi bispu sira Peru nian, iha ne'ebé mak halo viajen ba Vatikanu ba sira-nia vizita kinkenál ka Ad Limina Apostolorum, ne'ebé tradús hanesan ba limiar apóstolu sira-nian. Estátua ne'ebé riku ho simbolizmu hanesan obra husi artista peruanu Edwin Morales no halo husi travertinu mutin husi Huancayo, Peru. Dezeñadór mozaiku nian ne'ebé reflete rikusoin no diversidade devosaun Maria nian iha Peru. Jestu ida-ne'e hafun lasu kle'an sira fiar no amizade nian ne'ebé halibur Peru, nasaun ida hanesan imi hatene, ha'u hadomi tebes ho Santa Sé. Pontífise marka prezensa iha inaugurasaun ne'e hamutuk ho embaixadór Peru nian iha Santa Sé no Prezidente Konferénsia Bispu Peru Carlos Enrique García. Ida-ne'e mak kroan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. I adeus.